MOP husu kontratór sira atu finaliza projetu reabilitasaun no manutensaun estrada rurál iha postu Laga no Baguia, munisípiu Baucau. Progresu fíziku ba projetu reabilitasaun estrada rurál iha diresaun Sagadati ba Beluwali, postu Laga ne'e, foin atinje porsentu 24.53, no estrada rurál Siribu Abuti, pakote ida no rua nia progresu fíziku foin atinje porsentu 30.57, no enkuantu manutensaun estrada diresaun Baguia Lari Sula foin atinje porsentu 28. Xefe Departamentu Manutensaun Konservativa Estrada Nasionál, Roger da Costa Freitas hateten, durante monitorizasaun ba projetu reabilitasaun estrada rurál iha postu Laga no Baguia, ekipa Ministériu Obras Públikas identifika projetu barak mak la'o tarde, iha ne'ebé sei fó impaktu ba projetu tuirmai. Ba oin ita halo tenke halo sira tenke hatama justifikasaun saida mak, tanba saida mak servisu ne'e tarde, tanba saida ladún, servisu ne'e ladún la'o. Ita mós to'o fulan rua fulan tolu mak sira la halo servisu, ita fó notifikasaun. Ba notifikasaun ne'e mak sira ladún ne'e, ita bolu sira ba kantor, ba office, ba munisípiu. Se la iha munisípiu, ita direta mós ba nasionál para atu rezolve, atu fó solusaun ba iha sira-nia problema. Iha kompañia rua, ohin ami deteta kompañia rua, pakote rua, kompañia pakote rua, kompañia ne'e mak be ladún fó atensaun másimu, ladún servisu. Ida naran Lamigo Star. Nia hetan pakote rua, kontratu rua, maibé foin mak balun ida atinje 10%. Sin, ida-ne'e mak ohin ita ko'alia daudaun, ami diskusaun daudaun, ami ko'alia planeamentu, oinsá para atu hadi'a. Tanba atu ba oin atu ba planu foun ba iha munisípiu Baucau, tanba de'it sira-nia servisu la la'o, i sira-nia ne'e, entaun ita bele fó impaktu ba iha projetu foun atu mai. Diretór Kompañia Nautetu Fátima Unipessoal LDA, Maria Madalena dos Santos, garante sei finaliza projetu reabilitasaun estrada diresaun Sagadati ba Beluwali iha tinan ne'e. Ba iha estrada rurál Sagadati Beluwali. Estrada nia kategoria reabilitasaun. I konstrusaun estrada ne'e ninia progresu atinje ona 27%. Ami husi kompañia ne'e ha'u rekoñese katak iha tarde uitoan tanba ninia impaktu ne'e maka udan natureza ne'e halo la fó oportunidade barak liu ba kompañia atu mobiliza sasán ne'e primeiru. Segundu, materiál mós ami foti husi dook. Husi Sagadati Beluwali ne'e ba foti fali fatuk no rai ne'e ke iha Tekinaumata, suku Tekinaumata. Aleinde ida-ne'e, ekipa Ministru Obras Públikas mós kontinua halo fiskalizasaun ba projetu reabilitasaun estrada husi Laga Dailari ba Afasá Darnafa, ne'ebé atinje ona porsentu 55.75, no reabilitasaun estrada Afasá to'o Waitame, postu administrativu Quelicai, atinje ona porsentu 70.11. Enkuantu estrada Baguia Lakuliu Letemumu Abulir Lelalai balun atinje ona porsentu 81 no balun finaliza ona. Feliciano Venâncio Belo, GMN.